bez zo bet ur bladen zo begret gant les trian, evit chikour seznek, a bez zo tud o deus sonjet d'an drahe. Apadal, daou gout, seznek zo bet kondornet gant jureet deus pen arbet, kin tud deus pen arbet, hag gisemañ. Met, sanset e oa ar justice e Paris a zo lug an afer, vid advelet an afer, setu bez o lod o deus douget ar stormse, hag pat pell e bet klevet koz deus an drahe. Setu, evit l'ardor dibao e moa gret maleor e daouvil c'hwer, bezo bern lerioù zo demez, buan da l'arrede Guy Penaud a zo romisser polis, neus l'arret seznek a oa kablus, epkud e debet. Bezo Pascal Bresson neus gret o vanden dreset, une vie retrouvée, da l'arrede seznek a zo nek e kablus tamm ebet. Et daouvil dek zo bet l'homme sans tête, neus komzet ur eus andrase, et daouvil dek zo bet c'hoaz ur bédéal, l'affaire seznek, voilà, c'est lerioù da lenn, Denis Seznek neus at embannet e lerioù, nous les Seznek toute l'affaire, an tu klei, hag ar fotoioù deus asiz o bagn war an tudioù, et daouvil dek. Et daouvil lennek zo bet ur pez c'hoari gant le théâtre de pays, gant Robert Hossein, a neus zo bet gret e Paris, a goudeze deus troet tant partout e bro France, a setu d'an dut a oa d'ar pezhoari oa roet un ticket, ur jeton, an gwen hag an du, hag d'an dut da voti e fin ar pezhoari hag eo oa kablus seznek peget. Voilà. Bon, an théâtre a oa adu gant seznek, setu peurliesa e an dut a zo saet adu gant seznek. Albert Baker Bertrand Villain neus skrivet de Leo Kenta, o laret ne oa ket posup e vichebe un trafik kadiak etre ar stadou unanet hag an URSS d'ar marese, peogwir neus bet nemet daouvil pemkant kadiak a zoet da Europa, ne ket trawar hag war an daouvil pemkant pa d'ar brezel, ma oa doa an nanter zo bet istrujet du pa d'ar brezel, hag nanteral, ne oa ket moyen d'ober un trafik braz, peogwir notoioù oa koz, quoi. Setu da genta, Leo Kenta neus skrivet. Setu ur vandendreset neve, daouvil daouzek war an tu klei, hag war an tu klei, Denis Seznek zo enem droet gant ar Front National. Alors, ne ket souezus e viche enem droet war-zu ar Front National, yon lar oa kamaradiez gant Gilbert Collard a oa alvokadie, met aliez e tigouez andrase da l'arrede are o deus da glem deus ar justice, n'int ket kontant deus ar justice, a ya war-zu a stroladou a zo a enep ar sistem, a zo a enep an enzavadurioù a tout, quoi. Hag a ze ve gwelet tud deus an tu klei pella, be tud deus an tudioù pella, ye, a zo a enep ar justice giz ve gret bremañ, setu an rae ne ket drol e vichebet e tre daouarn an efen d'ar marese. Tammik divezator zo bet ar film zo bet troet e brezhoneg, ar film Guy Boisset, an affaire seznek, peus bet gwelet marteze Loïd Lot, setu dra gant izale, a zo laket ar goz en dro war an affaire seznek, ar film a zo adu gant l'innocence seznek. Et daouvil pevarzek neuze, bez eus ar pevar leo am eus komzet d'or, leur a bouez gant Denis Langlois, ou an alvokat kenta deus ar familh, pour en finir avec l'affaire Seznek, l'air est sav adu gant a histor ar map bihan, le secret de famille, da l'arrede ar map bihan deus l'arret e vichebe kemener n'eche klasket gwala an itron Seznek, hag yon lavar andrase a c'hell beha. Seznek oa pot yaouan kouz, e l'arret la, oa da ugen vloaz, setu marteze c'hoari roaz hag an itron Seznek a va oueskaer. Setu, bon, nek vicheke souezus, ne vicheke souezus, setu dra zo skler. Et daouvil triwer Bertrand Villain neus laket ober furchadennoù e traoù ar velin. Perak, traoù ar velin, pe l'er oa ti Seznek a zo war an tu klei, peogwir traoù ti Seznek ez eus liorzh. Veke gwelet me war ar plan en traoù, bezo liorzh, hag ar liorzh ne ket bet furchet morse war ar polis.
hag eo lavar magevichet lazet kemener e barzanti, egiz l'art Denis Langlois pe real, evel just niket da gas a c'horf pell deus ae, pe a rez injurus oa tut o chom trovardro a tout, setu morvat deus noz o diche iteret a c'horf e barz a lios tranquil tri. Setu neus ket bet morse furchadennoù, setu zo bet furchadennoù prevez. Hag a pez eus laket birvil barz a vro, se a boan ka klasket barz a lios, o deus kaet un askorn. Hag bezo an medecin legist zo deus Brest, a deus laret an askorn se a c'hell beha un askorn den. Deus un den. A setu, dustu ar poliz zo deus gret ruar, privel ar poliz war an tuklei, o lakad an traoù, neus ket droit o stad, betek ma vo sellet a dost deus an askorn. Sellet zo bet a dost deus an askorn buan a walach, a oa un askorn ejen. Voilà, mais avec Saint-Légiste et Brest, an dra zo komprenab, puisque avec Saint-Légiste zo stumet evit an den, ne ket stumet evit an dve a loenet, mais a rez o vétérinaire a war dustu an diferenz etre un askorn den hag un askorn loen. Setu e daouil Nantek zo bet ar vaouez ur plar deus France 2, deus gret ur film hag leor divar ben Endro, le grand secret da l'arrede istor ar vamm seznek zifennet, se zo an daou ma bihan deus an ini no a gwelet an traoù, da l'arrede in o deus klevet gant o zad kouz eviche begise. Et daouil Nantek, Michel Pierre neus gret leor ne ket divar ben an istor, mais divar ben penaos e deut an afer seznek da vezañ un istor broadel, un istor an avezit gant an holl, setu leor a bouez vi kompren dres penaos e deut tout le but an vez an afer seznek. Bertrand Villain neus komzet deus istor Turou, meus komzet d'or bremaik, neus gret leor et daouil Ugent, les archives du FBI ont parlé, setu giz meus lare d'or, ma da gaout, met neus ket prouet neon betek ar pen, eviche bet liam etre ar pot se a zo bet baz an FBI war l'er, hag kemener pe seznek. Et daouil pevar war nugen, gwalarit peus tout lad lerioù, ma peus ran lenn war an traoù, c'est une chance peus lennen ne tout, ma peus ket lennen ne tout, levraouegou vezont kaet, ma peus ran uz o amzer war an drahe, bezo perdra, setu tout a lerioù a zo et daouil pevar war nugen. Setu moa c'hoant roidit un dra de eben eus gwelet ar foto-se morse, e kreiz, e nerc'h, an ini neus ket ur benvek son erez gantan, yo an o trou seznek barz a c'holerdi, bihan e Pontekroaz. E Pontekroaz. Setu, gwalarez, ur saraband d'ar marese, seznek deus benvek e bet, marteze neus ket perak, mais bon, ki se ma, se zo foto ne ket an avezetan e bet de seznek, bet d'ar marese noaz, setu glop e an dra bennak egise. Hag evit lak ar anor da c'hoarzhin un tammig, setu pez meus kavet e nongri. O pourmen e nongri, e kaon ur panoch e gise, seznek, setu vel just me raolam, tout, laret peta an afer se. Setu, vid e chui, ma peus oan mont da pourmen e bro seznek, e gwalarez o traoù kaer da welet, hag vel just raka mont pell, mais seznek a zo pebler, gwalarez, pa de c'hantvet e chope peo, a gwalarit e gwest roast a loupi Europa ben ar fi. C'était trugarez d'or.